FSBniñ işğalci quvetçileri Bağçasarayda yaşağan Qurultay delegesi Edem Dudakovnıñ qapısını qırıp, tintüvnen basıp kirdi. Eki saatlik tintüvden soñra Edem Dudakovnı Aqmescitniñ işğalci idareciligine alıp kettiler. Edem Dudakovnıñ ömür arqadaşı yanına tek ilâclarını bermege yetiştirdi. Qurultay delegesiniñ şeker hastalığı ve yüksek qan basımı bar. Onı ne sebepten tutqanlarını işğalciler aytmadı, nenen qabaatlağanları da ale daa belli degil. Amma Dudakov aqşam üstü evine qayttı. İnsanlar, oradaki yaşağan insanlar da çoq düşünceliler, çünki oraya kelip yerleşken ruslar mıtlaq oradan kendileriniñ keleceklerini düşüneler. Biz de buradan açıqtan söyleyik, iç orada yaşamasını devam etmege düşünmesinler, episini oradan temizleycek. İşte olarnıñ qorquları bar, oları biraz böyle raatsızlarnı biraz azlaştırmaq içün. Aynı zamanda Ukrainanı beklegen yüz biñlerce kişiler bar, olar çoq böyle quvanmasınlar deyip, qırımtatarlar daa ziyade kendi topraqlarını terk etsinler, oradan gitsinler deyip, daa çoq böyle basqınlar yapıp, insanların yüreklerinde qorqu çıqarmağa tırışalar. İşte çeşit türlü faktorlar burada bu tintüvlere bağlı. 2022 senesi büyük cenk başlamazdan evel Ekstremizmnen küreş merkeziniñ hadimleri Dudakovnıñ evine tintüvnen endi kelgen ediler. O vaqıt Qurultay delegesini ve Qırımnıñ medeniy miraslarınıñ qorçalayıcısını milletlerara duşmanlıq uyandırğanında qabaatladılar. Qırımtatar siyasiy mabüsi Eskender Abdulganiyevni Kemerovo vilâyetiniñ 41-nci rus koloniyasına keçirdiler. Bu apishane 4000 kilometr uzaqlıqta yerleşe. Onı tezden ceza kamerasına qapattılar. Bu aqta siyasiy mabüs ömür arqadaşı Emine Abdulganiyevağa yazğan mektübinde añlata. Bu aqta Qırım birdemligi bildirdi. Uraldan öte rus koloniyasına Eskender Abdulganiyevni daa on dörtünci fevral künü keçirgenler. Amma üç afta devamında o, qorantasına mektüp yazıp olamağan. Eskender Abdulganiyev ve Qurman rayonından da eki semetdeşimiz Rustem Emirüseinov ve Arsen Abhairovnı 2019 senesi tuttılar. İşğalci mahkeme olarnı terrorizmde, rus ükümetini zapt etmekte ve Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkenlerinde qabaatladı. Olarğa 12 yıldan 17 yılğa qadar apis cezaları berildi. Endi bir aftadan berli rus donanması deñizde areket etmey. Ne Qara, ne de Azaq deñizinde Ukraina Arbiy-deñiz quvetleriniñ malümatlarına köre, iç bir duşman gemisi körünmey. Tek Aq deñizde Ukraina Mudafaa quvetleri üç rus gemisini farq etti. Olardan ekisi Kalibr seyir füzeleriniñ taşıyıcısıdır ve 12 roket taşıy bile. Hatırlatamız ki, Qara deñiz donanması Sergey Kotov teftiş gemisiniñ yoq etilüvinden soñra deñizge çıqmadı. Onı beşinci mart künü Keriç limanı yanında Ukraina istihbaratınıñ Grup 13 bölüginiñ beş ekipajsız Magura V beş qayıqları yoq etti. Kotov gemiler taqımı çerçivesinde Keriç köprüni qorçalav faaliyetini alıp bara edi. Rusiye gemileri Qara deñiz altında, işğalciler ise köpek balıqlarına yem oldı. Bu kibi fotozonanı Çesna vatandaşlıq areketiniñ faalleri Kiyev devlet memuriyeti binası duvarları yanında yerleştirdiler. Areketniñ yolbaşçısı Vita Dumanska bildirgenine köre, büyük cenk başlağanından berli Ukraina Silâlı quvetleri Rusiye Qara deñiz donanmasınıñ üçünci qısmını yoq etti. Olar sırasında Moskva kreyseri, Tsezar Kunikov, Sergey Kotov ve diger gemiler bar. Böyleliknen Ukraina tezden Qırımnıñ işğalden qurtarılmasını yaqınlaştıra. Batırılğan rus gemileriniñ resimleri yanında er bir Kiyev sakini fotoresim çeke bile.